Кредит аъапӏ, ахчагьи аъам, йчпара атахъыйа? Акредит гӏазахвуа уагӏаквакӏ рхъа йгьазцӏгӏум: йчпара атахъыйа акредит сзымшвахырквын, ауаса йыншарныс ргвадзагьагьи йгьтам ауат. Ауаса абзазара апны ауысква гатагьи йакӏвшитӏ, ауи гӏалцӏла рыцӏа йагъьпӏ йгӏаншуш удырырныс акредит аъата ахчаква анаъам. Йалныс ауаштӏ швара йыжвымдырдзакӏва афинанс баргвыраква швырпшӏашварныс. Швара швхӏазырпӏ швнапа цкьата йгӏашвыквхаз апсарчӏвы швшварныс, швборчква швырхъйарныс швтахъыпӏ, ауаса ауи агӏамта йаквшвауата швара ахча гьшвымам. Ауат ъагӏашвауаш гьшвыздырам. Швара швыхъазла ахчаква гӏаншуштӏ мызквакӏ анахъыцӏра амщтахь. Йчпара атахъыйа щта? Ажва хӏатырла, аипотека заёмгӏахушва ахабзала йахвитпӏ заманкӏла акредитла йыршвауа ахча дырмачӏныс, йа ауат ршвара шӏадрысырныс, абзазара баргвыра алачпаква йанырпшӏашвара, ажва ахъазла, рынхарта анарчвыдзра йа ауырата йанчмазагӏвхара. Анахьанат акредит квпшыраквала ауи апш аншара йгӏанхауа закӏыпӏ: абанк шврангӏалра атахъыпӏ. Шврангӏалра шпатахъу щта абанкква? Зымгӏва йрапхъата йчпара атахъу. Абанк тшазынархара тшуымдзауата, упсарчӏвы аныдзуаш уазымпшуата йа уымхъвыцуата уара уырхъаштылуашта. Аколлекторква телефон йшвызгӏамсызтӏхӏва, абанк йгӏатыцӏуа сальамшвъаква гӏашвмадзазтӏхӏва швара швгьырхъмаштылтӏ, йшвыкву апсарчӏвы швызмыргӏватӏ, апроцентква дыргылитӏ, швпсарчӏвы йалахӏитӏ, швкредит турых гвымхахитӏ. Ауи йаццауата банк щарда ангӏалраква йырнарцӏитӏ, азаём гӏахвыгӏв абанк зынла тшазынайырхара шатахъу, йфинанс аъаща агвымхахаз йгӏалцӏла йкредит йшвахырныс шйылымшауа райхӏвырныс ахъазла. Датшата йхӏхӏвапӏта, швара акредитгьи швымшвауа, закӏгьи швымхӏвауазтын, ауи агӏаншвара мгӏвахъвгарата йакӏвшвыршауа рахӏагьи йщардапӏ. Йгьузыхӏвушым абанк зкредит ззымшвауа клиентква йгвыргъьачӏвауа йырпылитӏ хӏва, ауаса абанк урангӏала йауаштӏ йгьи урангӏалра атахъыпӏ. Урангӏалра шпатахъу щта абанк? Йапхъахауата акредит ашвара заманкӏла йнарыскӏьара ауысла. Йауаш авариантква йрыуапӏ акредит каникулква, мызквакӏла акредит ашвара нарыскӏьара, абанк йгьаборчым акредит ашвара нарыскӏьара йадгылырныс, ауаса швара сквш щарда руаца абанк аклиент бзиква шврыларпхьадзузтын, швара швкредит турых бзийызтын, абанк ауыс зкву гӏагвынгӏвитӏ, йалнаргитӏ швара швжьагӏвым, йалныс ауаштӏ ауи швара йшвхӏвауа йадгылырныс. Йшвхъшвымраштылын акредитква ршвара заманкӏла йнарыскӏьара йащтагӏайуата йшвшвара атахъу ахча йшаланархӏауа. Ауи азаман ауацӏа швара швфинанс ситуация агъьшвымцӏуазтын, швпсарчӏвы ашвара атаджвыквшвымцӏахуазтын, йгӏванхауата абанк швара йшвхӏвауа йгьадгылхуашым. Йгӏвбахауата, абанк шврангӏалырныс йауаштӏ апсарчӏвы ареструктуризация уысла. Ауи йгӏаныцӏитӏ акредит аъащаква шврылапшта мзипхьадза йшвшвара атахъу йалшвырдзгӏарныс. Мзипхьадза йшвшвауа йалдзгӏара ахъазла акредит адзгӏашвахуа азаман йалахӏара атахъыпӏ. Ажва хӏатырла, 3 сквша ртарала 5 сквшадза йа 5 сквша ртарала 7 сквшадза. Ауаса банк йгьадгылуашым 2 сквшала йгӏашвахуз акредит сквшы 20-дза йацӏнахварныс. Йаъазларныс ауаштӏ анахьанат авариантквагьи акредит ангӏалра апсахраква алацӏара йапщылата. Ауат зымгӏва абанк йапщылапӏ. Ажва хӏатырла, агӏамта бзи щаквыргылра швара ауи агӏамта азакӏвшауа апроцентква рахӏа аншвымшвауа йа йшвшвауа апсарчӏв хъада йанахъазу, йа йшвшвауа ахча йалырдзгӏара йаргвану агӏвымызкӏ руацӏа швара йшвшвалуз йауата арагӏвшара ахӏа аншвшвауа, йащтагӏайуа гӏвымызкӏ руацӏа йшвшвалуз йауата 1,5-10 чӏвыта йаншвшвауа. Йгӏашвгваншвыргӏвы, швара Йаншвылшуш акредит швшвахырныс ауи абанк анхагӏвчва йгӏаргвыншвыргӏвы. Щаквыргылран анауахвра ахъазла абанк ахъазла магӏны амапӏ йгӏанадырырныс швара йаншвылшуш ахча швымазларныс, ауи йгӏалцӏла акредит швшварныс аншвылшуш. Ауаса араъа швуысква зкву йхъшвымщыхлагӏуата цӏабыргыта йшвхӏвара атахъыпӏ. Амц шымцу ласыта йгӏардыруаштӏ, абанк ахьыла швара зымгӏва рацкӏыс йхъадата йшвыму азхъацӏара швцәыдзуаштӏ. Абанк тамамта шврангӏалырныс шпатахъу? Айчважвара тшазшврыхӏазыр, йазшвкӏы ашваква зымгӏва швкредит ашвара заманкӏла йнашврыскӏьара йа ангӏалра аъащаква шӏыц-шӏыц шврылапшхра рыхъазла щатата йазалуаш. Магӏны амапӏ швъаквакӏ швымазларныс, швара абаргвыраква швшрылашваз гӏазырбауа, ауат рыцӏа йхъадапӏ ажваква ахча гьсымам рацкӏыс. Ауат ашвъаква йрыуахырныс ауаштӏ швынхарта тып шрахъадрысыз ауысла аунашва, ахӏаквымхарта штшазынашвырхаз ауысла ашвъаква, акредит швыцгӏазахвыз азаемгӏахвыгӏв дшпсыз ауысла ашвъа, швшинвалидхаз ауысла ашвъа, азгӏва хьанта шгӏашвахвыз гӏазырцӏабыргуа швмедицина карта йгӏалжвгӏвгӏаз ашвъа, хъахӏара швызгӏазгуа швымлыкв зараршадзаз гӏазхӏвауа ашвъа, саби дшшвауыз ауысла ашвъа, ауасамцара. Абанк швмыргвыгъан швхъатала швылшараква йрызхъашвымцӏузтын, швара апсарчӏва швахра заманкӏла йнашврыскӏьата, закӏгьи тшампсахуазтын, апхъала апшта ахча швымамызтын, абанк ауи ахӏата йшвызхъанацӏахуашым. Кредит шӏыц гӏахвра атахъума акредитыжв швшвахра ахъазла? Айхӏарала ауи йамуа щаквыргылрапӏ. Йапхъахауата швара банкӏ апсарчӏва швыквпӏ, ауи йгӏалцӏла датша банкӏ апны швара кредит гӏашвырымтырныс ауаштӏ, йа йгӏашвыртуаштӏ йапхъахауа банк апны акредит злагӏашвыртыз апроцентква рацкӏыс йызлагӏашвыртуа процентква хӏаракӏыта. Швгвы кӏахӏата акредит швшвахра ахъазла кредит шӏыц гӏашвахвуа швджвыквылырквын, апсарчӏвква швызгӏарыцӏымцӏхуа швцапӏ. Швахчушма швара ахабза анхарта апны швынхарта тып ахъадрысырквын йа швчмазагӏвхарыквын? Швара ипотека кредитызтын йшвыкву ахабза хвитныгӏа гӏашвнатитӏ швара ипотека каникул гӏашвахвырныс, ауаса ауи йызнахӏа йгӏашврысабапырныс йгьауам, рахӏа йанауыругьи аипотека каникул сквшыбжакӏ йгьайхӏам. Анахьанат акредит квпшыраквала ахабза швара йгьгӏашвнатуам хвитныгӏакӏгьи швкредит швара йацхърагӏауата. Ауыс ауаса йаналра абаргвыраква зымгӏва зыжвгӏва йгӏаквылуаш швара швакӏвапӏ, акъраль швара йгьгӏашвцхърагӏушым. Анасагьи арасагьи акредит зшвахра атахъу швара швакӏвапӏ. Швбанк алицензия аквырхырквын аджвырагӏв йпсарчӏвы гӏашвыквхушма швара? Щта, швара йшвыкву апсарчӏвы гьйыдзуашым. Абанк анбанкротхара амщтахьгьи йа датша банкӏ, йа организациякӏ йазцитӏ. Апсарчӏвква швшвахра атахъыпӏ, магӏны амапӏ йгӏаншауа ауысква жвдырырныс, акредит ашвахра атшашвымрысырныс. Абанк абанкрот апсарчӏвы ашвахра йазалху ареквизит шӏыцква абанк алацӏараква рстраховкала йа агентство асайт апны ажваламкӏва йгӏаншуштӏ. Абарауатла йшвшва апсарчӏвы. Йгӏащаквыжвыжь швпсарчӏвы шшвауа йаквшахӏатхауа ашвъаква. Швара швпсарчӏвы ашвара пшвкъьарыквын, швара ауысква зкву гӏазхӏвауа сальам швъа йацта, апсарчӏвы ашвара апшвкъьаз йгӏалцӏла къвады шгӏашвыквшваз ауысла ашвъагьи гӏашвадзарныс закӏы гьазхӏвам. Швгьтадмырчӏвушмищтӏ швара атутанакътара апсарчӏвы ашвымшвахуа ахъазла? Джьауап аншвкӏуаш швара жьагӏвыта швангӏацӏцӏра акӏвапӏ акредит анашвахвуаз, йа швара псарчӏв ду швыквпӏ, ауи злашвшвахуаш ахчагьи швымапӏ, ауаса абанкгьи ахӏаквымхартагьи хабар йгьыжвбум. Ахабзала йаъапӏ акредит гӏахвра апны ажьара йазалху астатья. Ауи гӏадрысабапитӏ азаемгӏахвыгӏв абанк йанырчвидзара магӏны зму аъащаква, ажва хӏатырла, ауи йынхарта ъану ауысла, йхъахӏараква зъаринадзауа ауысла, акредит ашвахра шигвыгъамыз агьиква руысла. Ахча змата йзымшвахуа ракӏвапӏ хабзала джьауап здыркӏуа. Швара акредит швшвахырныс швылымшузтын, йшпалуаш швуысква? Абанк ахвитпӏ ахӏаквымхарта тшазынанархата апсарчӏвы гӏашвыквнаххырныс. Ахӏаквымхарта щаквыргылра нанауа ахвит йшвыкву апсарчӏвы зъаринадзауа ауысла. Ахӏаквымхарта швбаргвыраква рпшырта ачпата апсарчӏвы хъвыхъвы йшвшвахырныс щаквнаргылырныс ауаштӏ. Ахӏаквымхарта ауыс йалапшуазтын, ахӏаквымхара аквырдзраквагьи швара йгӏашвыквшвуштӏ. Ауаса йаналра йшвыкву апсарчӏвы рахӏагьи йалахӏуштӏ. Ахӏаквымхарта алачӏвара апхъала ауыс рнапӏква йгӏарыцӏаркӏуаштӏ аколлекторквагьи. Ауат швара телефон йшвызгӏасуаштӏ, швгвква йгӏартадыршвахуаштӏ швара псарчӏвы шшвыкву. Ауат швырчвшвара гьатахъым. Швгвква йырташврызла ауат ахабза йахӏвауа мгӏвахърымгауата руысква ахъвдаквырщтра шатахъу. Аколлектор йгӏашвайхӏвуазтын, швара швпсарчӏвы ъашвымшвахуа ахъазла акъвадыйи ахӏаквымхари шшвызпшуа, ауи агӏан ауи ахабза гьмыгӏвхъигум. Ауаса ауи швара швйыршвузтын, ауи агӏан аполиция тшазынашвырха ахабза швара швхъатала йгылапӏ. Ахӏаквымхарта ащаквыргылра амщтахьгьи швара псарчӏвы швымшвузтын, ахӏаквымхарта приставква ргӏайра швазпшы. Ауат швбанк счеткви хвы змата йшвыму швымлыкви аджьауапкӏра йацӏарцӏарныс ауитӏ. Швара швпсарчӏвы сом 10 нзыкь йрайхӏазтын, швара швгьадрыхвитуашым датша къралькӏ швцарныс швпсарчӏвы швшвахынцкӏьара. Швара кредит апшцӏацӏа йауата йгӏашвахвызтын, ажва ахъазла, швымлыкв йауата закӏы пшцӏацӏата йшвыргылызтын, тшазшврыхӏазыр ауи апшцӏацӏа шшваладзуаш. Кредит ангӏашвахвуаз аквшахӏатыгӏв дшвымазтын, абанк ауи дазадырцалуаштӏ апсарчӏвы ахъна йырхӏвухырныс. Ауыс шпацуш ухъа банкротта йупхьадзарыквын? Уызхъысх йамуа амальта йалитӏ ухъа банкротта йпхьадзара. Ауаса ауи швпсарчӏвы зрыдзуаш уыда амальта йшвымпхьадзан. Борч швыквымкӏва тынчта швзырбзазуш амальта йгьалуам ауи. Ауи аныншауа царта ануымахым акӏвапӏ: утдзы блытӏ, хӏаквымхарала уымлыкв зымгӏва уыквырхтӏ, ачымазагӏвра йгӏалцӏла уынхарныс гьуылшахуам. Апсарчӏвква швара ахъазла абанкрот йымлыкв ртйитӏ, ауи йаланакӏитӏ аипотека фатаргьи, ауи ахӏата узыгӏвнабзазуш уымахымзтынгьи. Ухъа банкротта йанупхьадзауа йухъураштылра гьатахъым уара акъраль утыцӏныс ушахвитым, уунашвачпагӏвхарныс шуылымшахуаш, акредит шӏыцква шуызгӏамахвхуаш ушбанкротхаз аумырбауата. Йшвхъшвымраштылын арат ймайру амальква. Уылшараква йгӏарыквхта хӏисап чпа. Ари акьангьаш ажва йара ауасагьи йудыруазшвагьи йаъапӏ, ауаса абзазара апны ауагӏаква запыт акредитква зырзымшвахуа, акъраль апны йыншауа акризисква йгӏарылцӏла йа адуней аэкономика зынйаз абаргвыраква йгӏарылцӏла гьракӏвым. Айхӏарала ауат ркредитква зырзымшвахуа рылшараква йтамамымкӏва йъарыквгвыгъауа ракӏвапӏ. Ауи йгӏалцӏла ауат уацӏыхъван йырзымырхъйахуаз аборчква нарахвитӏ. Акредит ангӏашвахвуа швыззхъвыцра атахъу ауат ракӏвапӏ. Йапхъахауата анси мзы йшвшвахуа швхъахӏара процент 30 йайхӏазара гьатахъым. Йгӏанхахуа ахча анахьанат аквырдзраква йара акредит гӏазахвызгьи йтагӏчвагьи бзазагата йрызхъара атахъыпӏ. Йыгӏвбахауата, ахча къачӏвахы швымазара атахъыпӏ, ауи швара хымызкӏ йгӏашвхъахӏауа ацкӏыс ймачӏзара гьатахъым. Ауыс баргвы шванала швара ауи ахча йанамуыхуагьи заманкӏла йгӏашвыхъвуштӏ. Йхпахауата, хъачвамщара азышвымчпан астраховка. Швзынымхахуата швуыс алуазтын, астраховкала акомпания абанк ахьыла йшвыкву апсарчӏвы йауата хъвыкӏ йа ауи апсарчӏвы шабгу, ауи акомпании швари швангӏалыршану акӏвапӏ ауи йачпуш, йашвуштӏ ауи. Швгвы йташврызла сара кредит гӏасахвын ауи акредит гьсымшвахтӏ зыхьзу авариант адуней шыквым. Йкъваб-йсгӏаб, апсарчӏвы йа швара швтахъырала, йа швазадырцалта йрышвтхуаштӏ. Акредит ауыс датша йурымайрара шпатахъу? Акредит йапщылу акризис Швхъжвымгазтын, йа ауи швара швыхъазла йгӏанымшазтын, швырльальа йгьауашым, йанакӏвызлакӏгьи ацӏыхъва швтагылазла, швуысква рыцӏа ймайрахара ахъазла. Абар ауи швчпара ахъазла закӏ-гӏвба кьангьаш ажва. Йапхъахауа кьангьаш ажва. Йакӏвшвырша швкредит арефинансирование. Зынзамыза абанкква рпны йгӏаншитӏ рыцӏа файда злу акредит ажванахъаква, рпроцентквагьи рыцӏа йнакъвыта. Ауи гӏашврысабапта швакврыдзраква ахъашврыс йауаштӏ. Ауи ахъазла швкредит арефинансирование акӏвшвырша йауаштӏ. Датшата йхӏхӏвапӏта, зпроцентква накъву акредит йара ауи абанк апны йа датша банккӏ апны йгӏашвахв йшвыкву акредит швшвахырныс. Ауаса швара ауи акредит йшвшвахуашла апсарчӏвква гӏашвыквшвузтын, ауи апш амаль йгӏашвымцхърагӏарныс гьауаштӏ. Йгӏвбахауа кьангьаш ажва. Швкредитква рконсолидация акӏвшвырша. Швара гӏвба-хпа кредит швыквызтын, ауат акредитква адшвкӏыл йауаштӏ. Ауи амщтахь швара кредиткӏла мзипхьадзагьи апсарчӏвы швшвуштӏ. Ауыгьи амаль бзипӏ швкредит уысква рыцӏа йщтӏацауата йшвырхъйарныс ахъазла.